الحمد لله على اجتماعنا وإياكم على ذكر الله وعلى الصلاة على حبيب المصطفى محمد وعلى تعظيم خلفاء رسول الله من العلماء العاملين، خصوصا وارثهم حبيبنا وشيخنا وسندنا وقدوتنا الحبيب سالم بن عبد الله بن عمر الشاطري قدس الله روحه وأعلى مقامه ودرجاته، وحبيبنا وشيخنا الحبيب عقيل بن عمر بن عقيل الذي عرفناه على كمال الاستقامة وعلى كمال التقوى، خصوصا في بلد كريم عرفناه تمام المعرفة، وابنه علوي الذي مات قبله وحزن عليه كثيرا وقد حاز مقام الشهادة عند الله سبحانه وتعالى. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعل أرواحهم في عليين مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، ويجمعنا وإياكم وإياهم على مقعد صدق عند مليك المقتدر على الحوض المورود مع النبي الحامد المحمود محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه ولا حول ولا قوة إلا بالله. أما بعد. Beliau Al-Habib Abdullah bin Abdul Rahman Al-Mahdar memulai nasihat beliau dengan memuji kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah menghadirkan kita di dalam peringatan yang berisi zikir kepada Allah Subhanahu wa taala, berisi ingatan kita kepada Allah Subhanahu wa taala, menyebut Allah Subhanahu wa taala, dan juga peringatan yang berisi salawat kepada baginda agung Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Begitu juga peringatan yang malam hari ini kita adakan adalah bentuk takzim, bentuk penghormatan kita kepada pewaris-pewaris khalifah-khalifah Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, dan peringatan mengagungkan wali-walinya Allah Subhanahu wa taala. Terlebih khusus pada malam hari ini kita memperingati sosok-sosok yang mulia, yaitu Al-Habib Al-Alim Al-Allamah Sultanul Ilim Al-Habib Salim bin Abdullah bin Umar Asy-Syatiri. Semoga Allah Subhanahu wa taala memuliakan beliau di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dan juga kita memperingati daripada wafatnya seorang yang merupakan sosok mulia, yaitu Al-Habib Aqil bin Umar bin Aqil, yang mana beliau mengatakan, kami tahu betul, kami kenal betul siapa Al-Habib Aqil bin Umar bin Aqil, yang mana beliau kita lihat sendiri bagaimana keistiqomahannya beliau di jalan Allah, ketakwaan beliau di jalan Allah Subhanahu wa taala, yang kita saksikan sendiri bagaimana beliau ketika beliau mengunjungi Tarim dan berdiam diri di Tarim, itu semua yang kita lihat pada diri Al-Habib Aqil bin Umar bin Aqil. Begitu juga kita malam hari ini memperingati wafatnya putra beliau yang tercinta, yaitu Al-Allamah Al-Habib Alwi, yang wafat sebelum abahnya, yang mana abah beliau Al-Habib Aqil bersedih atas kewafatannya, yang menunjukkan kemuliaan seorang anak di hadapan abahnya, yang kita berharap mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memuliakan beliau-beliau di sisi Allah dan menjadikan kita kelak berkumpul bersama beliau-beliau di hadapan Allah Subhanahu wa taala di tempat yang termulia bersama baginda agung Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. وأما حبيبنا سالم من حجة الإسلام شيخ الإسلام الحبيب عبد الله بن عمر الشاطري، فإنه نشأ في طاعة الله ولم تكن له صبوة، وكلما سمعناه في ترجمته فإنما هو قليل في حقه رضي الله تعالى عنه، إذ نحن رأينا بأعيننا الشحمية ما قرأناه بتراجم السلف الصالح، رأيناه في ذلك الحبيب متجسدة كاملة، خلافة كاملة عن جده الأعظم محمد وعن سلفه الصالحين. Adapun Sultanul Ilim Al-Habib Salim bin Abdullah bin Umar Asy-Syatiri, yang mudah-mudahan kita mendapatkan kebarakahan beliau. Beliau adalah sosok yang luar biasa,
yang mana kemuliaan beliau tidak bisa terhitung dan tidak bisa tertulis dengan kata-kata, yang mana terjemah manaqib, cerita-cerita yang dibacakan tentang Al-Habib Salim pada hakikatnya adalah sedikit daripada lautan kehebatan daripada Al-Habib Salim bin Umar Asy-Syatiri, yang mana beliau mengatakan, saya melihat dengan telinga saya sendiri, bukan katanya, mata saya melihat dengan pandangan saya sendiri, bahwasanya semua yang ditulis oleh para alim ulama di dalam kitab-kitabnya ketika membahas wali-walinya Allah dari sejak zaman dahulu, semua yang tertulis pada diri wali-walinya Allah, saya lihat dengan mata kepala saya sendiri bahwasanya itu semua ada pada diri Habibana Salim bin Abdullah bin Umar Asy-Syatiri. أما حبيب عقيل فقد حضر معها حبيب سالم في بلد تريم عدة مجالس ووقعت بينهما الألفة والمحبة، وكان كل منهما على ما رأيناه يعظم الآخر ويعتقد في أخيه محبة كاملة لله. عندما رأيناه في بلد تريم كان على كمال التواضع والعبادة لله، لا يترك قيام الليل أبدا حتى وهو تعب، يأتي بالكرسي ويقوم الليل على الكرسي ويطرح الختمة على الطاولة، ولا يترك قيام الليل أبدا، لكنه فاز بالمقام العظيم من المولى الكريم سبحانه وتعالى عندما خرج ذات مرة في ليلة راتب الحضرة السقاف رآه بعض الصالحين من أهل النور المبين، رأى على رأسه عمود يمتد إلى السماء فتعجب من ذلك السيد، فعلم ذلك إنما هو بقيام الليل ومجاهدة النفس الأمارة، فأعلى الله سبحانه وتعالى مقامه وصبر غاية الصبر على إساءة الأدب من بعض الناس، بل وعلى جفاء بعض الأصحاب، خصوصا بعدما مرض في آخر عمره، فكان يطلب لهم العذر ولم يذم أحد أبد على عدم زيارته، وقد كانوا يدعون في الزمن الماضي أنهم من أصحابه ولم يزرهم منه أحد، لكنه لم يذم أحد منهم أبدا، ومات ابنه علوي في حياته وصبر، وقد كان يؤمل فيه آمال أن يحيي مكانه بالعلم ونشر العلم والدعوة إلى الله سبحانه وتعالى، لكنه عاجله الأجل، وكل من مات وهو طالب للعلم أو يعلم يحوز مقام الشهادة عند الله سبحانه وتعالى، فأعطي ذلك المقام العظيم ودعا له والده الدعوات العظيمة، فيحوز إن شاء الله في مقامه العظيم جوار النبي محمد الرؤوف الرحيم، فنشأ على أحسن النشأ في طلب العلم. وحبيب عقيل رضي الله تعالى عنه كما قد رأيتموه وعرفتموه مستقيم على طاعة الله سبحانه وتعالى، وعرفنا حق المعرفة، لا يحب التصدر ولا يحب الظهور، وإنما شأنه الخمول، لكن الخامل إنما هو مستور عند من لا بصيرة له، وأما من له بصيرة فيميز الكريستال من الألماس، وأما من لا بصيرة له ما يفرق بين الكريستال والألماس لأنه لا بصيرة له. فأولياء الله ما تعرفهم بالكشماتة والعيون، لا، إنما تعرفهم بحسن الظن وسلامة الصدور. Adapun Al-Habib Aqil bin Umar bin Aqil yang mana kita peringati haulnya pada malam hari ini, sosok yang begitu luar biasa yang beliau katakan sangat bersemangat menghadiri majlis-majlis yang berupa majlis ilmu ataupun majlis zikir, yang mana semangat itu beliau
perlihatkan kepada kita ketika beliau berada di Tarim, yang menunjukkan bagaimana haibah beliau ketika menghadiri majlis-majlis tersebut. Namun di sisi lain Al-Habib Aqil bin Umar bin Aqil memiliki sifat yang sempurna daripada macam ketawaduan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Beliau Al-Habib Aqil bin Umar bin Aqil adalah orang yang tidak pernah meninggalkan qiyamul lail semalam pun. Bahkan dikatakan, saya lihat sendiri bahwasanya beliau tidak meninggalkan qiyamul lail bahkan ketika dalam kondisi separah apapun, bahkan kondisi secapek apapun, bahkan untuk berdiri beliau tidak kuat, tetap beliau laksanakan qiyamul lail walaupun dalam keadaan duduk di atas kursi, sehingga Allah muliakan beliau dengan maqam yang tinggi. Pernah suatu waktu beliau mengatakan bahwasanya Al-Habib Aqil bin Umar bin Aqil, yang mudah-mudahan Allah memberikan kebarokahan kepada kita barokah beliau. Beliau hadir di satu hadrah, yaitu hadrah As-Saqqaf di Masjid As-Saqqaf di kota Tarim. Ketika beliau berjalan menghadiri hadrah As-Saqqaf, ada di antara wali-walinya Allah Subhanahu wa taala, ba'dus salihin, sebagian orang-orang soleh yang melihat pada diri Al-Habib Aqil, di atas beliau memancar cahaya yang menyinar sampai ke atas langit, yang mana hal tersebut adalah salah satu bekas daripada qiyamul lail yang beliau laksanakan, yang mana beliau adalah sosok yang begitu menunjukkan kehebatannya di hadapan manusia. Di antaranya beliau Al-Habib Aqil bin Umar bin Aqil, beliau mengatakan bahwasanya Al-Habib Aqil sangat begitu sabar menghadapi orang-orang yang kurang ajar di hadapan beliau. Bahkan beliau sangat sabar kepada orang yang tidak memperdulikan beliau dengan makom beliau yang begitu luar biasa, dengan usia beliau yang sepuh. Namun banyak di antara orang-orang yang tidak peduli dengan keadaan itu di hadapan beliau. Bahkan beliau mengatakan bahwasanya beliau tidak pernah marah kepada orang yang tidak sopan di hadapan beliau, atau tidak peduli, tidak menghiraukan beliau. Bahkan terkadang yang tidak peduli beliau katakan adalah orang-orang yang dahulunya sangat akrab dengan beliau. Mungkin ketika waktu masa mudanya adalah teman akrab beliau, namun ketika masa tua tidak ada yang peduli. Begitu juga anak muda yang tidak peduli dengan kesopan santunan di hadapan Al-Habib Aqil. Beliau tidak pernah marah dalam keadaan tersebut, menunjukkan bahwasanya beliau adalah orang yang memiliki hati yang begitu bersih. Bahkan bukan hanya sabar, namun beliau memaafkan, bahkan beliau memberikan alasan-alasan udzur untuk membenarkan orang yang sudah kurang ajar di hadapan beliau. Begitu juga Al-Habib Alwi, putra beliau, seorang yang berjalan di dalam hidupnya untuk mengembangkan ilmu, untuk mengembangkan dakwah kepada Allah Subhanahu wa taala dengan semangat yang begitu tinggi. Beliau inginkan tempat yang ada untuk menjadi tempat ilmu, tempat majlis ta'lim, tempat zikir, tempat-tempat kesolehan. Namun Allah Subhanahu wa taala lebih sayang kepada beliau, sehingga beliau diwafatkan oleh Allah Subhanahu wa taala, yang mana menjadikan beliau adalah orang-orang yang beruntung, karena dikatakan barang siapa yang wafat dalam keadaan menuntut ilmu, menyebarkan ilmu, termasuk orang-orang yang wafat dalam keadaan syahid. Ini tidak jauh daripada pohonnya, yaitu Al-Habib Aqil bin Umar bin Aqil, yang mana beliau mengajarkan keistiqomahan kepada setiap orang yang melihat beliau. Dan beliau dengan kehebatan beliau, dengan usia beliau yang sepuh, dengan kemuliaan yang beliau dapatkan dari Allah Subhanahu wa taala, beliau tidak menginginkan untuk selalu berada di depan, untuk tampil di hadapan manusia. Namun sifat beliau adalah sifat humul, sifat menyendiri, tidak ingin ditinggikan oleh orang-orang yang berada di beliau. Dan inilah sifat orang-orang yang soleh di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Karena walaupun seseorang adalah mengambil jalan khumul, tidak jalan masyhur, tidak ingin dikenal, namun orang yang tidak dikenal di hadapan manusia, ketika benar-benar memiliki pangkat yang mulia di hadapan Allah, akan terlihat kemuliaan tersebut di hadapan orang-orang yang memiliki basirah, yang memiliki mata batin. Sehingga walaupun Al-Habib Aqil tidak terlihat kemuliaannya di hadapan manusia, mungkin banyak di antara orang-orang yang berada di hadapan beliau tidak memperdulikan kepada beliau, namun orang-orang mulia di sisi Allah, para wali-walinya Allah, dapat membaca kemuliaan tersebut yang beliau miliki, sehingga beliau akan dimuliakan oleh orang-orang yang mempunyai basirah, mata batin yang mengenal Allah Subhanahu wa taala. Adapun orang yang tidak memiliki mata batin di hadapan Allah, maka tidak akan memperdulikan orang-orang semacam ini, karena yang dilihat hanyalah adalah ketenaran, yang dilihat adalah kemasyhuran, yang dilihat adalah keterkenalan, yang tidak dimiliki dan tidak ditempuh jalannya oleh Al-Habib Aqil bin Umar bin Aqil. وهذه الحوليات
من بر المريدين بالمشايخ وبر الأبناء بالآباء والأمهات، وإنما الانتفاع بالحوليات عندما نسمع ذكره ومناقبه ليحث طلبتهم على الاقتداء بهم وأولادهم على الائتساء بهم. هنا تشيع على الهمم. هذا المقصود من ذكر المناقب. لماذا حاز هذه الخاتمة الحسنة وحاز هذا الذكر الحسن؟ نذكر أخلاقهم الحسنة لنقتدي بهم في أفعالهم وعباداتهم ومجاهداتهم. فإنما جعلت الحوليات لذكر المناقب وقصص السادات الذين مضوا أعمارهم على طاعة رب البريات، فبذكرهم تتنزل الرحمات. فكيف بمن جالسهم؟ فكيف بمن خدمهم؟ فيحوز من الله البركات والخيرات في الدنيا وفي الأخريات. Haul-haul yang kita adakan semacam ini, kata beliau, adalah sebagai bentuk baktinya seorang murid di hadapan gurunya. Orang yang menghauli gurunya adalah murid yang berbakti kepada gurunya. Begitu juga haul yang kita adakan seperti macam malam hari ini adalah bentuk bakti seorang anak di hadapan orang tuanya yang sudah wafat mendahului beliau. Namun haul bukan hanya peringatan-peringatan biasa, namun haul akan bisa diambil manfaatnya untuk orang yang mau mendengarkan cerita-cerita dan biografi kehidupan sosok yang kita hauli. Begitu juga haul pada malam hari ini. Gunanya haul adalah ketika diperdengarkan amalan-amalan orang-orang yang kita hauli, bagaimana semangat beliau akan sampai kepada telinga murid-muridnya sehingga bisa meniru guru-guru yang luar biasa. Akan sampai cerita tersebut kepada anak-anak keturunannya sehingga intisab, ketersambungan tersebut bukan hanya ketersambungan nasab, namun ketersambungan yang dibuktikan dengan semangat yang sama yang dimiliki oleh orang tuanya. Sehingga ketika diceritakan cerita-cerita beliau, kita mendengarkan bagaimana akhlak-akhlak beliau, bukan hanya cerita bagaikan dongeng belaka, namun cerita yang harus kita ambil pelajaran untuk kita bisa mengikuti apa yang beliau laksanakan. Adapun cerita yang dibacakan di hadapan kita, kenapa kita khususkan cerita-cerita tersebut, kita sebutkan di dalam haul-haul? Karena cerita mereka adalah bukti bahwasanya Allah akan menurunkan rahmat untuk orang yang mau menceritakan cerita-cerita beliau. Karena disebutkan dalam sebuah hadis bahwasanya ketika diperdengarkan cerita-cerita dan disebut orang-orang soleh, maka akan tatanazzalur rahmat, berkucuran rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Orang yang mendengarkan cerita, orang yang menyebut-nyebut orang soleh saja akan diberikan guyuran rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Maka pertanyaannya, bagaimana untuk orang yang semasa hidup beliau membantu perjuangan beliau, orang yang duduk bersama beliau, orang yang khidmah bersama beliau, sosok yang mulia, ketika mendengar dan menyebutnya saja adalah sebuah keberuntungan. Maka orang yang mengalami kehidupan beliau, membantu perjuangan beliau adalah orang-orang yang diberikan keberuntungan dari Allah Subhanahu wa taala. وحصلت الحبيب سالم له العناية من صغره، فإنه سماه عبد الله بن عمر الشاطري سالم بإشارة من الحبيب عبد الله بن علي الحداد في رؤية رآها في منامه. وكان الحبيب جعفر بن أحمد العلوس من مشايخه ممن بشر به وعاده هلا في المهدي صغيرا، وقال لي والده الحبيب عبد الله بن عمر الشاطري أنه سالم وسيكون في وقته سلطان العلماء، وقد حقق الله ذلك بفضله وكرمه ومنه، وبشر بكثير من مشايخه بما يحوز منهم الحبيب محمد بن هادي السقاف تلميذ الحبيب علي بن محمد بن حسين الحبشي، حتى في طلبه للعلوم كان بإشارة من سيدنا علي بن أبي طالب كرم الله وجهه. رأت والدته الصالحة الحبابة رقية بنت الحبيب محمد بن حسن مولى عيدين سيدنا علي بن أبي طالب ليث بني غالب كرم الله وجهه، وهو يأمرها بأن تفرغ ابنها لطلب العلوم ولا تشغله بشيء من أمور الدنيا. فلبت ذلك
ووهبت ولدها لطلب العلوم النافعة فحصل به النفع من صغره بالتعلم، وبعد ذلك في التعليم والدعوة إلى الله عمره كله أفناه في ذلك، فهو لا صبوة له. قال الرسول صلى الله عليه وسلم: عجب الله من شاب لا صبوة له. شاب قوة وصحة لكنه على الاستقامة، يتعجب الله من ذلك. ماذا يقول المولى؟ أنت عندي كبعض ملائكتي. شاب مستقيم، الشهوات تدعوه من كل مكان والملذات، لكنه ثبت على الاستقامة على طاعة الله. يقول المولى: أنت عندي كبعض ملائكتي. يبارك الله سبحانه وتعالى بالشاب الطائع المستقيم. والطاعة في الشباب أعظم أجر من الطاعة في الشيخوخة. لماذا؟ لأن الشباب تدعوه كثير من الملذات والشهوات، فإذا أمسك نفسه واستقام على طاعة الله حاز المقام العظيم من رب البريات. وكل من واظب على طاعة من شبابه ثم كبر في السن ما استطاع أن يفعلها، يعطيه الله كل الأعمال الصالحة التي يفعلها في أيام شبابه، يعطيه الله بفضله ومنه وكرمه أعمال صالحة. ففرصة للشباب اليوم أن يجاهدوا أنفسهم في الطاعة. إذا كبرت في السن كل تلك الطاعات من ثواب وأعمال صالحات تكتب لك كاملات بفضله ومنه سبحانه وتعالى. ما الانحراف. Beliau mengatakan dan melanjutkan bahwasanya sosok-sosok seperti Al-Habib Salim adalah sosok yang mulia, yang kemuliaan tersebut sudah mendapatkan bisyarah, mendapatkan tanda-tanda sejak beliau masa kecil beliau, dan beliau mendapatkan perhatian daripada salaf-salafnya, mendapatkan perhatian daripada datuk-datuknya sejak kecil. Terbukti Al-Habib Salim bin Abdullah bin Umar Asy-Syatiri, nama beliau aslinya adalah beliau dinamakan dengan nama Umar. Maka kemudian ketika ayahanda beliau berziarah, dan ketika itu beliau Al-Habib Umar, Al-Habib Salim yang sejak itu masih bernama Umar sedang mengalami sakit-sakitan yang terus-terusan, sehingga abah beliau berziarah kepada Imamul Haddad. Ketika berziarah maka beliau mendapatkan bisyarah, mendapatkan tuntunan daripada Imamul Haddad untuk mengganti nama Al-Habib Salim yang ketika itu bernama Umar, sehingga beliau ganti dengan nama Salim. Dan begitu juga berarti bahwasanya nama Salim adalah nama pemberian daripada Imamul Haddad, menunjukkan bagaimana kemuliaan Al-Habib Salim sejak masa kecilnya. Namun kemuliaan yang didapatkan tanda-tandanya sejak masa kecil bukan menjadikan beliau terlena, tapi beliau buktikan kemuliaan tersebut sebagaimana pertanda yang diberikan, sebagaimana diceritakan oleh Habib Ja'far bin Ahmad Al-Aidrus, bahwasanya ayahanda beliau Al-Habib Abdullah bin Umar Asy-Syatiri sejak masa kecil Al-Habib Salim beliau mengatakan bahwasanya Al-Habib Salim sayakunu sultanan fil ilm, akan menjadi rajanya ilmu, rajanya ulama. Dan pertanda yang beliau berikan bukan menjadikan Al-Habib Salim sebagai sosok yang terlena dengan pujian tersebut, namun pujian tersebut menjadikan semangat Al-Habib Salim, sehingga beliau pujian tersebut benar-benar terbukti pada diri Al-Habib Salim. Al-Habib Salim bin Abdullah bin Umar Asy-Syatiri, sebagaimana diceritakan oleh Habib Muhammad bin Hadi As-Saqqaf, murid daripada Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi, bahwasanya sejak masa menuntut ilmu Al-Habib Salim sudah mendapatkan bisyarah, yaitu ketika ibu beliau Al-Hubabah Ruqayyah Aidid, kalau bahasa kita sambat, mengadu kepada Al-Habib Muhammad bin Hadi As-Saqqaf bahwasanya putra beliau Al-Habib Salim tidak bekerja sama sekali, hari-harinya dipenuhi dengan menuntut ilmu, taklim dan taklim, tanpa mengenal kerja sama sekali. Sehingga sebagaimana wajarnya orang tua, sebagaimana wajarnya ibu yang bingung terhadap masa depan anaknya dalam urusan dunia, mengadu beliau Al-Hubabah Ruqayyah Aidin kepada Al-Habib Muhammad bin Hadi As-Saqqaf, maka beliau mengatakan, bagaimana engkau bingung, bagaimana engkau ragu terhadap anakmu, sedangkan
ayahnya sudah menjanjikan bahwasanya anak ini akan menjadi sultanan fil ilm. Dan Al-Habib Salim sejak menuntut ilmu, beliau ketika dalam masa mudanya melihat Sayyidina Ali karramallahu wajhah wa radhiyallahu ta'ala anhu wa ardhah, bahwasanya ibu beliau melihat Sayyidina Ali karramallahu wajhah wa radhiyallahu ta'ala anhu mengatakan yang seperti yang kita sebutkan tadi, bahwasanya anak ini akan menjadi sultan fil ilm, anak ini biarkan untuk belajar, anak ini biarkan untuk menuntut ilmu dan akan menjadi orang hebat di masanya. Dan itu terbukti pada diri Al-Habib Salim bin Umar Asy-Syatiri. Hadirin rahimakumullah, dalam sebuah hadis Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam hadis qudsi bahwasanya Allah Subhanahu wa taala mengatakan untuk pemuda-pemuda yang menghabiskan masa mudanya dalam keadaan taat, Allah Subhanahu wa taala memuliakan mereka dengan julukan akan ditinggikan dan makomnya melebihi malaikat-malaikat khususku. Dan dalam sebuah hadis yang lain bahwasanya Allah Subhanahu wa taala takjub kepada pemuda yang tidak sedikit pun tergiur dengan kehidupan dunia. Ketika masa muda yang kita katakan adalah masa yang penuh gemerlap kenikmatan dunia, ada pemuda yang tidak tergiur dengan hal-hal tersebut, maka Allah Subhanahu wa taala takjub kepada mereka dan Allah memposisikan pemuda tersebut dengan lebih tinggi daripada posisi malaikat-malaikatnya Allah Subhanahu wa taala yang mulia. Karena kenikmatan-kenikmatan dunia, gemerlapnya kehidupan dunia ada di hadapan pemuda-pemuda. Namun pemuda yang istiqomah di jalan Allah Subhanahu wa taala, pemuda yang menjalani hari-harinya dengan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala adalah pemuda yang dibanggakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan kebanggaan Allah kepada pemuda yang melaksanakan ketaatan melebihi kebanggaan Allah Subhanahu wa taala terhadap orang-orang tua yang beribadah di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Masyaallah hadirin rahimakumullah, perlu diketahui bahwasanya orang yang di masa mudanya istiqomah di dalam kebaikan, orang yang di masa mudanya selalu beristiqomah dalam ketaatan, maka ketika mencapai usia sepuh, ketika mencapai usia yang ia sudah lemah, tidak lagi mampu untuk menjalankan ketaatan tersebut, maka Allah Subhanahu wa taala tetap menjamin orang tersebut akan mendapatkan pahala yang utuh sebagaimana yang ia laksanakan di masa muda. Karena itu masa muda kita adalah masa waktu yang harus kita manfaatkan agar kita ketika nanti masuk masa tua akan tetap diberikan pahala oleh Allah Subhanahu wa taala, dengan syarat kita akan terus beristiqomah di masa muda kita sehingga pahala tersebut akan terus mengalir walaupun kita sudah tidak melaksanakan taat di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Yaqul al-Maula Subhanahu wa ta'ala wa la in istaqamu 'ala at-tariqati la asqaynahum ma'an ghadaqa ay nuran zulalan يسكبه الله في كل قلب سليم استقام على طاعة الإله الكريم سبحانه وتعالى، لأن ما يحصل شيء من النور إلا من أرغم نفسه على ما تكره ولم يتبع شهواته، هنا يدرك الخير الكثير ويدرك النور الكبير من الرب القدير سبحانه وتعالى. الحبيب سالم بن عبد الله بن عمر الشاطري أوذي أشد الإيذاء أيام الشيوعية كانت في جنوب اليمن، وحاولوا وحاولوا قتله عدة مرات، لكن الله سبحانه وتعالى سلمه، وقد بشره الشيخ والحبيب جعفر بن أحمد العيدروس أنه في أمان ولن يصيبه شيء مهما حاولوا ذلك، فحاولوا ولم يصيبوه بأذى بحفظ وعناية ورعاية من المولى سبحانه وتعالى. وقد أذى كثير من الناس ممن اعتنق هذا الداء الخبيث الشيوعية وعينهم بأسمائهم بعد ما خرج من البلاد، ثم رجع بعد انتهاء تلك الدولة الغاشمة الكافرة ووجد أولئك الناس قد ماتوا، ولكن ربي ابتلاهم في أولادهم بالفقر والعيلة، نسأل الله العافية والسلام، فكان يرسل إليهم المال ولم يقول هؤلاء أولاد من آذاني فأنا لا أرسل إليه، لأنه يعلم لله
ويعطي لله، وهذا وصف الصادق مع الله سبحانه وتعالى لا لغرض في النفس. فالنبي محمد صلى الله عليه وسلم يقول كان الحليم أن يكون نبيا. من الحليم؟ الذي يعفو عمن ظلمه ويعطي من حرمه ويعفو عمن آذاه. هذا هو الحليم. من اتصف بهذا بلغ المقام الكبير عند المولى سبحانه وتعالى. Dalam sebuah ayat Allah Subhanahu wa taala berfirman, fa in istaqamu 'ala tariqati la asqainahum ma'an ghadaqa. Apabila mereka istiqamah di jalan Allah Subhanahu wa taala, maka mereka akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala ma'an ghadaqa. Arti ma'an ghadaqa beliau katakan adalah nur, cahaya yang akan diberikan ke dalam hati orang tersebut ketika dia beristiqamah di jalan Allah Subhanahu wa taala. Namun orang yang akan diberikan nur oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam hatinya, bukan setiap orang akan diberikan nur di dalam hati orang tersebut. Orang yang akan menerima nur cahaya dari Allah Subhanahu wa taala adalah orang yang memaksa dirinya melaksanakan hal-hal yang tidak kita senangi, yang mana nafsu kita menginginkan untuk tidak melaksanakannya. Ketika ia memaksa untuk melaksanakan hal tersebut, ia paksa dirinya untuk melaksanakan ketaatan, yang mana ketaatan itu melelahkan, yang mana ketaatan itu membuat kita capek, namun ia paksa dirinya untuk melaksanakan hal tersebut. Ialah orang-orang yang akan diberikan cahaya oleh Allah Subhanahu wa taala. Itulah yang tampak pada diri Al-Habib Salim yang kita tahu. Al-Habib Salim bin Abdullah bin Umar Asy-Syadzili, beliau katakan Al-Habib Salim adalah orang yang tersiksa di zaman komunis yang menimpa dalam negara Yaman ketika itu. Tidak jarang beliau dicercar, tidak jarang beliau dizalimi, beliau ditindas, bahkan beliau dipenjara, bahkan bukan sekali, banyaknya Al-Habib Salim diincar untuk dibunuh oleh kaum komunis ketika itu. Namun alhamdulillah Allah selamatkan beliau sebagaimana bisyarah daripada guru beliau Al-Habib Ja'far bin Ahmad Al-Idrus, sebagaimana nama Salim yang berarti keselamatan. Maka Allah selamatkan beliau dari segala mara bahaya. Walaupun beliau menghadapi intimidasi, walaupun beliau menghadapi berbagai macam cobaan, namun Al-Habib Salim tidak berhenti di dalam ketaatan, tidak berhenti di dalam dakwah yang beliau sebarkan. Bahkan beliau mengatakan sebuah cerita tentang Al-Habib Salim. Al-Habib Salim menceritakan beberapa orang yang bahkan beliau sebut namanya satu persatu, orang yang ikut memburu beliau, menindas beliau, bahkan berusaha untuk membunuh Al-Habib Salim. Namun ketika beliau Allah selamatkan daripada semua cobaan tersebut, Al-Habib Salim ketika keluar dari penjara, beliau kembali ke kehidupan normal beliau. Beliau ada dapati bahwasanya orang yang menyiksa beliau, orang yang sudah wafat ketika itu. Yang tertinggal adalah putra-putra orang yang pernah menyiksa Al-Habib Salim atau berusaha membunuh Al-Habib Salim. Bahkan orang-orang yang pernah berusaha membunuh Al-Habib Salim, anak-anak, semua anak mereka semuanya Allah uji dengan kefakiran. Allah miskinkan karena kualat, mungkin kalau bahasa kita. Anak-anak beliau, anak-anak orang-orang yang mau membunuh Habib Salim, menindas Habib Salim, semua dalam keadaan fakir, dalam keadaan miskin. Namun kita lihat apa yang dilaksanakan Al-Habib Salim. Al-Habib Salim tahu bahwasanya ini anak-anak orang yang berusaha membunuh beliau. Namun ketika beliau tahu bahwasanya anak-anaknya dalam kefakiran, beliau kirimi uang, beliau kirimi materi untuk anak-anak yang pernah orang-orang yang akan menindas beliau, yang akan membunuh beliau. Orang yang berusaha membunuh beliau, beliau paksakan dirinya untuk berbuat baik kepadanya. Bahkan anak-anak tersebut dibantu. Beliau tidak pernah mengatakan, ini anaknya orang yang pernah kurang ajar kepada saya tidak akan membantunya. Tidak, Al-Habib Salim bahkan mengirimi kepada mereka uang. Al-Habib Salim mengirimi kebaikan-kebaikan, karena itulah sifat wali-walinya Allah. Mereka ketika memberi tidak memandang siapa yang diberi, karena pemberian mereka adalah hanya berharap pemberian dan pahala dari Allah Subhanahu wa taala. Beliau adalah sosok yang terkenal dengan Al-Halim, orang yang lemah lembut, orang yang bijaksana, yang mana dikatakan dalam sebuah hadis, kadal halim wa yakuna nabiyya, hampir-hampir orang yang
memiliki sifat bijaksana dan memiliki sifat kelembutan adalah akan menjadi seorang nabi. Al-Halim, siapakah orang halim? Yang bahkan dikatakan hampir memiliki derajat kenabian, yaitu orang yang memaafkan orang yang bersalah kepadanya, orang yang selalu memberi walaupun tidak pernah diberi, orang yang selalu berbuat kebaikan kepada siapapun yang berbuat jelek kepadanya hanya semata-mata mengharapkan ridho dan pahala dari Allah Subhanahu wa taala. Sayyidina Ali Zainal Abidin bin Al-Husain As-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhum ajma'in, جاء خادم ذات مرة معه إبريق، وكان بجانب سيدنا علي زين العابدين طفل من أطفاله، فأسقطت الإبريق على رأس الطفل وجرح الطفل، فالتفت سيدنا علي زين العابدين فقال له: والكاظمين الغيظ، ذكره قال: كظمنا غيظنا لله. قال: والعافين عن الناس، قال: عفونا عنه. قال: والله يحب المحسنين، فقال: أنت حر لله. هكذا هم العباد الصالحون. هذا الخلق رأيناه في الحبيب سالم بن عبد الله بن عمر الشاطري، كظم غيظه وعفى عمن آذاه في أيام الشيوعية، لكنه رزقه الله سبحانه وتعالى الهيبة، ورزقه الله سبحانه وتعالى النور. فلما حججنا معه ذات مرة في سنة من السنين، طرحنا معه في مدينة الحجاج، وجلسنا نقرأ معه في كتاب إحياء علوم الدين في جزء كتاب الحج، ونحن نترثى لحاله في هذا التعب. فلما رآه رئيس الشرطة في ذلك المطار جاء وقبل يده وهو لا يعرفه، وليس من عادة أهل تلك البلد أن يقبلوا يد أحد، وقال: ما له هذا الشيء؟ قال: هذا ما حد يقدر يخرج من مدينة الحجاج حتى بالضمان. فقال: أذنا له بالخروج وهذا في ضمانته، فأخرجوه من مدينة الحجاج بضمانة ذلك الضابط الذي لا يعرفه أحد، وحتى الحبيب سالم ما يعرف، فتعجب له. وبعد قذف الله سبحانه وتعالى محبته في قلبه، وبعد الحج رجعنا لزيارته الحبيب سالم عند بعض أقاربه، فإذا ذلك الرجل الضابط معه أصحابه جاءوا إلى زيارة الحبيب سالم بن عبد الله بن عمر الشاطري. جعل الله سبحانه وتعالى المحبة في كل من يراه وكل من رآه، لأنه كان على خلق حسن، ما يحمل لأحد غشا ولا ضرا ولا بغضا ولا حقدا ولا حسدا، خلافه عن جده الأعظم محمد، إذ ما يتلقى السر صاحب قلب مظلم ملآن حسد حقد بغض غش، ما يغتب السر أبدا. وإن حفظ القرآن وقام الليل وصام النهار 1000 سنة ما يدرك شيء من النور أبدا إلا بسلامة الصدور. فلما سلمت قلوبهم عن جميع الخلق، ومع ذلك ما يعتقد أنهم من العلماء، ما يعتقد أنهم من الصالحين، بل يعتقد في نفسه أنه عبد ذميم. وأكرمه الله سبحانه وتعالى بالنور المبين بفضله وكرمه. وهكذا كل من اعتقد نفسه أنه عالم فهو جاهل، ومن اعتقد أنه ولي فهو بعيد عن الله سبحانه وتعالى. وكل من اعتقد نفسه في وصف من الأوصاف الحسنة فذاك علامة خلوه عن الوصف الحسن. هذه السلف الصالح في غاية التشرير، لكن اعتقادهم في أنفسهم أنهم في غاية التقصير عن عبادة المولى القدير سبحانه وتعالى. Sayyidina Ali Zainal Abidin yang merupakan datuk Al-Habib Salim bin Abdullah bin Umar Syatiri, yang merupakan datuk para habaib.
Al-Habib Salim yang kita kenal cerita dari tadi adalah mengambil salah satu akhlak daripada datuk-datuk beliau, yang diantaranya yaitu Sayyidina Ali Zainal Abidin. Sayyidina Ali Zainal Abidin Ibn al-Husain. Beliau pernah satu waktu berjalan bersama khadam, berjalan bersama budak beliau yang ketika itu Sayyidina Ali Zainal Abidin juga bersama putra beliau yang masih kecil. Ketika itu khadam ataupun budak beliau Sayyidina Ali Zainal Abidin membawa satu ember air yang berisi air kotor. Ketika itu budak tersebut membawa air tersebut dan tidak sengaja menjatuhkan ember yang berisi air tersebut ke kepala daripada putra Sayyidina Ali Zainal Abidin, sehingga putra Sayyidina Ali Zainal Abidin terluka. Ketika menghadapi kondisi yang mungkin bagi sebagai orang menjengkelkan, kondisi yang mungkin akan membuat amarah setiap orang di antara kita, bagaimana tidak anaknya terluka karena tindakan salah seorang. Ketika dalam kondisi berhadapan dengan kondisi tersebut, sang budak membaca ayat, dan ayat tersebut beliau baca, wal kadhiminal ghaidha, dan orang-orang hebat adalah orang-orang yang menahan emosinya. Dalam keadaan emosi, kalau bahasa kita dijalili, kondisi emosi, budaknya membawa ayat yang mungkin baru sebagian dari kita akan menjawab ayat tersebut dengan cacian dan makian. Namun ketika budak tersebut menjawab, orang-orang hebat adalah al-kadhiminal ghaidh, orang-orang yang menahan emosinya, beliau mengatakan, aku redakan emosiku, aku tahan emosiku wahai budakku. Budak tersebut melanjutkan, wal afina anin nas, dan orang-orang yang memaafkan manusia yang lainnya. Maka Sayyidina Ali Zainal Abidin menjawab, aku maafkan dirimu saat ini. Wallahu yuhibbul muhsinin. Budak tersebut menjawab ayat selanjutnya, wallahu yuhibbul muhsinin, Allah cinta kepada orang-orang yang berbuat baik. Beliau langsung praktekkan. Beliau Sayyidina Ali Zainal Abidin mengatakan, sejak saat ini aku merdekakan engkau wahai budakku. Bayangkan, orang yang sudah menjatuhkan ember berisi air melukai putra beliau, namun dibalas oleh Sayyidina Ali Zainal Abidin dengan perlakuan yang begitu istimewa, mengharapkan ridha dari Allah Subhanahu wa taala. Begitulah akhlak para orang-orang soleh. Begitulah akhlak daripada datuk-datuk beliau yang mengeluarkan salafun saleh yang kita lihat ada pada Habib Salim bin Abdullah bin Umar Asy-Syatiri. Beliau mengatakan satu cerita yang beliau alami bersama Habib Salim Asy-Syatiri, yang mana ketika itu beliau berhaji bersama Habib Salim dan masuk ke Madinatul Hujjat, satu tempat yang penuh susah, yang tidak bisa orang keluar. Dalam keadaan tersebut orang mungkin susah untuk mendapatkan tempat yang enak. Ketika itu beliau mengatakan, kita duduk di satu tempat yang di bawah. Maka ketika itu dalam kondisi yang capek, yang lemah, yang letih, beliau mengatakan, kita sempatkan diri untuk membaca kitab Ihya dalam juz haji yang membahas tentang haji. Ketika melihat kita duduk, tiba-tiba ada satu orang polisi yang datang menghadap kepada Habib Salim, dan Habib Salim tidak mengenalnya, polisi tersebut pun tidak pernah mengenal Habib Salim. Ketika polisi tersebut datang, ternyata polisi tersebut bersalaman dan mencium tangan Al-Habib Salim. Padahal kata beliau, kita tahu bersama polisi di Saudi, polisi di daerah tersebut, tidak ada polisi mencium tangan seorang wali, mencium tangan seorang ulama, tidak ada, apalagi tidak dikenal, bahkan dimusuhi yang terjadi. Namun tiba-tiba polisi tersebut mencium tangan Al-Habib Salim seraya mengatakan, kenapa kalian duduk di sini? Maka kita menjawab, kita tidak bisa keluar dari tempat ini, susah. Maka polisi tersebut mengatakan, silahkan, ayo saya yang akan bawa kalian keluar. Maka Al-Habib Salim beserta rombongan tersebut keluar karena kebaikan dan tanggungan daripada polisi tersebut. Sehingga kita terheran-heran, siapa polisi tersebut? Kenapa mau membantu kita dalam kondisi terdesak seperti ini? Maka jawabannya adalah satu, polisi tersebut mengatakan, saya lihat orang ini memiliki kemuliaan yang tidak tahu dari mana sumbernya, namun saya tahu ini adalah orang-orang yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah letakkan mahabbah, Allah letakkan kecintaan kepada setiap orang yang melihat Al-Habib Salim karena nur yang diberikan dari Allah Subhanahu wa taala, karena beliau berada pada akhlak yang luar biasa, akhlak yang indah, akhlak yang didasari dengan hati yang bersih, hati yang tidak memiliki rasa dendam, tidak memiliki rasa hikid, tidak memiliki rasa sombong kepada yang lainnya. Dan inilah khilafah, ya inilah pengganti daripada Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Karena nur dari Allah Subhanahu wa taala tidak mungkin akan diletakkan kepada seseorang yang nanti akan menjadikan orang yang melihatnya mencintai dirinya, kecuali apabila hati tersebut adalah hati yang bersih, bukan hati yang walaupun
walaupun ia bersolat 1000 rakaat banyaknya, berpuasa bertahun-tahun lamanya, namun memendam perasaan dengki, memendam perasaan sombong, merasa dirinya adalah orang yang hebat di hadapan Allah, tidak pernah orang tersebut akan diberikan cahaya dari Allah Subhanahu wa taala. Karena orang yang akan diberikan cahaya oleh Allah adalah orang yang meyakini dirinya bahwasanya dirinya tidak pernah melaksanakan apapun di hadapan Allah, tidak pernah merasa dirinya adalah orang-orang soleh, sehingga ketika dia merasa seperti itu, Allah akan muliakan orang tersebut dengan cahaya dari Allah Subhanahu wa taala. Begitu juga sebaliknya, orang yang merasa dirinya adalah orang alim, maka hakikatnya orang tersebut tidak alim sama sekali. Orang yang merasa dirinya orang soleh, maka ketahuilah dirinya bukan orang soleh. Karena orang yang merasa hebat di hadapan Allah, hakikatnya adalah orang yang nilainya jauh di mata Allah Subhanahu wa taala. Karena akhlak solehin adalah mereka berada pada ghayatut tashmir, mereka semangat penuh namun meyakini dirinya adalah orang yang selalu kurang di hadapan Allah Subhanahu wa taala. وخلاصة الكلام ما من خلق حسن قرأنا في تراجم أحد من خلفاء جد الحسن إلا ورأينا في هذا الإمام العظيم سلالة الأولياء والصالحين، سلطان العلم والعلماء الحبيب سالم بن شيخ الإسلام عبد الله بن عمر الشاطري. وبالخلق الحسن يقول جد الحسن محمد صلى الله عليه وسلم يبلغ مقام الصائم القائم، يبلغ الدرجات العاليات بالخلق الحسن، إذ يقول صلى الله عليه وسلم إن أحسن الحسن الخلق الحسن. ولم يقل المولى سبحانه وتعالى وإنك لعلى عبادة عظيمة ولا على نسك عظيم، بل قال سبحانه وتعالى للنبي الكريم وإنك لعلى خلق عظيم. قال بعض السلف الصالح رأينا بعض الناس من العامة لكن لهم مقام عظيم عند أهل البرزخ، فتعجبنا من ذلك فنظرنا لمعاملاتهم فإذا هم على خلق حسن. فبذلك الخلق الحسن يعلم مقامات العبد. علم بركة، مال بركة إذا صاحبه أخلاق حسنة، علم بلا أخلاق لا بركة، عبادة بلا أخلاق لا بركة، مال بلا أخلاق لا بركة، أولاد كثير بلا أدب ولا أخلاق لا بركة. فإنما الذرية الصالحة تكون بالأخلاق والآداب. فلهذا قال السلف اترك لأولادك الأدب والأخلاق الحسنة فإنها تبقى في حياتك وبعد مماتك بالذكر الحسن، ولا تترك لهم الذهب فإن الذهب يفنى ويبلى، لكن إذا تركت أولاد صالحين يبقى ذكرك حسن. فلهذا يعد الإنسان الابن الصالح في حياته، فإن المرء إذا مات انقطع عمله إلا من ثلاث: صدقة جارية وعلم ينتفع به وولد صالح. والحبيب سالم بن عبد الله بن عمر الشاطري ترك هذه الثلاث كلها، فله حسنات وأجر كل من عمل بعمل صالح من تلامذته ومريديه. فالمريد ترجمة للشيخ، والابن ترجمة للأب، كما كان الحبيب سالم بن عبد الله ترجمة لوالده الحبيب عبد الله بن عمر الشاطري، والحبيب عبد الله بن عمر الشاطري ترجمة لوالده الحبيب عمر بن أحمد. وهكذا كان سلفنا الصالح نسبهم سند، أب يتلقى عن أبيه، وهكذا يا لك من آباء كرام وأجدادي إلى الجد الأعلى النبي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. فالله يوفقنا لاتباعهم والبر بهم، بالبر بآبائنا وأمهاتنا، والبر بمشايخنا في حياتهم وفي بعد مماتهم يا رب العالمين، ويحيينا وإياكم على اتباع النبي محمد صلى الله عليه وسلم وعلى اتباع السلف الصالح، ويجعلنا وإياكم من الموفقين للخيرات
الحائزين البركات ويميتنا على عمل صالح مرضي لله ويحشرنا في زمرة الأنبياء والمرسلين والصالحين في جوار سيد الأنبياء والمرسلين محمد الرؤوف الرحيم صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، واجعل في هذه الحولية إن شاء الله خير وبركة وتعود علينا وعليكم مرات وكرات، ونحن وإياكم في أتم الصحات وأتم العافيات بجاه النبي محمد سيد السادات. Kesimpulannya kata beliau, kesimpulan apa yang kita sampaikan pada malam hari ini adalah semua akhlak hasan, semua akhlak baik yang kita perdengarkan, yang kita dengarkan selama ini, yang kita dengarkan pada diri ulama salihin, yang kita dengarkan pada diri Nabi Muhammad SAW, semua akhlak yang baik ada pada diri Al Habib Salim bin Abdullah Syatiri, dan itu kita buktikan selama ini. Karena akhlak yang baik adalah sesuatu yang paling indah, yang paling berharga yang dimiliki oleh seorang manusia. Karena beliau Al-Habib Salim selain merupakan keturunan-keturunan orang soleh, namun beliau menjaga daripada akhlak yang baik. Karena dikatakan dengan akhlak yang baik, dengan akhlak yang hebat, maka seseorang akan bisa mencapai derajat orang yang hebat ibadahnya, hebat sholatnya, dan hebat puasanya. Bahkan dalam hadis Rasulullah SAW bersabda, sesungguhnya ahsanul hasan, sebaik-baiknya hal yang baik adalah al-khuluqul hasan, yaitu akhlak yang baik. Allah Subhanahu wa taala ketika memuji Nabi Muhammad SAW, Allah memuji Nabi Muhammad dengan firman-Nya, wa innaka la'ala khuluqin azim, sungguh engkau wahai Nabi Muhammad berada pada akhlak yang begitu luhur, akhlak yang begitu baik. Allah memuji Nabi Muhammad dengan sifat akhlak yang baik. Allah tidak memuji Nabi Muhammad, sungguh engkau wahai Nabi Muhammad pada ibadah yang begitu banyak, puasa yang begitu banyak, sholat yang begitu banyak. Tidak, Allah ketika memuji Nabi Muhammad dengan sebutan wa innaka la'ala khuluqin azim, sungguh engkau berada pada budi pekerti, akhlak yang begitu luhur, yang begitu baik, menandakan bahwasanya kebaikan puncak yang dimiliki oleh seseorang sebagaimana Nabi Muhammad adalah akhlak yang baik. Begitu juga ma'asyiral hadirin rahimakumullah, sebanyak daripada orang solehin, wali-walinya Allah Subhanahu wa taala, melihat beberapa orang yang di dalam hidupnya menjalani kehidupan yang tidak terlihat sebagaimana orang yang ahli ibadah. Namun setelah wafatnya, banyak di antara solehin melihat orang-orang tersebut dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagaimana orang yang beribadah begitu banyak. Setelah mereka selidiki, mereka tidak menemukan ibadah yang banyak, namun mereka orang-orang yang dilihat memiliki makom yang luar biasa, ternyata menjalani hidup mereka dengan membawa satu nilai yang luar biasa, yaitu akhlak yang luar biasa, akhlak yang baik, akhlak yang luhur di hadapan manusia dan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Karena ketahuilah, ilmu yang tinggi tanpa dimiliki dengan akhlak yang luar biasa, maka tidak ada kebarokahan di sana. Ilmu yang disandingkan dengan akhlak yang baik adalah ilmu yang akan menjadi sumber keberkahan. Harta tanpa akhlak yang baik, sekaya apapun orangnya, maka tidak ada keberkahan pada diri orang tersebut. Ibadah yang tinggi tidak didasamai, tidak dibarengi dengan akhlak yang baik, maka ibadah tersebut tidak akan ada nilainya di hadapan Allah dan tidak akan menjadi ibadah yang penuh barokah. Begitu juga anak yang hebat, anak yang kaya, namun tidak memiliki akhlak yang baik, maka hakikatnya adalah anak-anak yang tidak mengandung keberkahan. Maka dari itu, marilah ketika kita tinggalkan anak-anak kita, tinggalkan mereka dengan akhlak yang baik. Karena ketika kita meninggalkan akhlak yang baik untuk anak-anak kita, maka akhlak tersebut akan menjadi nilai yang mulia di dalam kehidupan kita, ataupun bahkan setelah wafatnya kedua orang tuanya. Peninggalan yang hebat bukan adalah ketika kita meninggalkan warisan yang banyak, ketika meninggalkan rumah yang besar, emas yang banyak, namun peninggalan yang paling berharga dari seorang orang tua kepada anaknya adalah ketika meninggalkan anaknya dalam keadaan akhlak yang baik. Sebagaimana hadis Rasulullah SAW, beliau bersabda, apabila wafat seorang anak manusia, maka tidak akan lagi berguna kehidupannya kecuali 3 hal, yaitu sedekah jariyah, ilmu yang bermanfaat,
bermanfaat, dan anak-anak yang berakhlak baik yang selalu mendoakan orang tuanya. Bukti bahwasanya peninggalan berupa akhlak yang baik yang diwariskan orang tua kepada anaknya akan bermanfaat bagi orang tua tersebut setelah wafatnya orang tuanya. Al-Habib Salim bin Abdullah bin Umar Asy-Syatiri, sosok yang sudah meninggalkan 3 hal yang luar biasa yang disebutkan Nabi Muhammad di dalam hidupnya. Al-Habib Salim meninggalkan sedekah pemberian yang luar biasa banyaknya yang akan terus mengalir sebagai bentuk pahala kepada Al-Habib Salim. Ilmu yang bermanfaat, kita lihat bagaimana murid-murid beliau dan anak-anak beliau serta keturunan-keturunan beliau yang selalu mendoakan beliau. Seorang murid, beliau mengatakan, adalah terjemah, adalah bukti, adalah satu sosok yang bisa dilihat. Kita lihat bagaimana gurunya. Anak akan menjadikan bukti bagaimana orang tuanya. Sehingga marilah kita menjadi murid yang menunjukkan bagaimana kehebatan guru kita, menjadi murid yang menjadikan guru kita tidak tercoreng namanya, namun menjadikan guru kita semakin mulia. Dan inilah Al-Habib Salim bin Abdullah bin Umar Asy-Syatiri, sebagaimana dikatakan dalam sebuah syair, abun yatalaqqa an abin, anak seorang abah yang terus mengambil dari ayahnya, wahakata, dan begitu dari orang mulia, mengambil akhlak yang luar biasa dari orang mulia, mengambil ilmu yang luar biasa dari orang tuanya yang mulia, sampai kepada Rasulullah SAW. Begitu hebatnya min abain wa ajdadi, dari orang tua dan datuk-datuk yang luar biasa. Beliau kemudian menutup nasihatnya dengan doa, semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan taufik kepada kita agar kita bisa berjalan di dalam kehidupan baik sebagaimana yang dicontohkan oleh Habib Salim, dicontohkan oleh Habib Agil, dan dicontohkan oleh guru-guru kita dan orang tua kita, sehingga Allah Subhanahu wa taala akan mengumpulkan kita kelak di surganya Allah Subhanahu wa taala bersama mereka. Dan doa-doa yang kita aminkan, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala kabulkan segala doa beliau. Allah yaj'al ijtima'ana hadha ijtima'. Amin. Tabarrukana tabarrukan ma'suma. Amin. Wa la yaj'al fina wa la minna wa la ma'na shaqiyyan wa la mahrum wa la mahdura ya rabbal alamin. Wa la yasrifna min hadha al-majlis al-mubarak ila al-birr al-maghfura. Amin. Hajat al-maghfirah, hajat al-dunya bil-maisra wa hajat al-akhirah bil-maghfirah ya rabbal alamin. Qulubana wa ruhaniyatana wa qasdna wa yuslih al-awlad wal banat. ويعشقون العلم ويعشقون الأوراد ويعشقون تلاوة القرآن يا رب العالمين، ويلحق الفرع باصله ولا ينزع السر من أصله. آمين. اللهم يا من وفقه الخير وعنه عليه ووفقنا الخير وعنا عليه. اللهم إنا نبات نعمتك فلا تجعلنا حصاد نعمتك. اللهم لا تحرمنا خير ما عندك لشر ما عندنا. اللهم اجعلنا من أبر الأبناء والمريدين بآبائهم وأمهاتهم ومشايخهم يا رب العالمين، أحياء وأمواتا، وخلنا عن كل خلق ذميم، وعلينا من كل خلق حميد كريم، بجاه نبيك محمد الرؤوف الرحيم يا رب العالمين. وتعود علينا وعليكم هذه الجلسات وهذه الحياة مرات وكرات، نحن وإياكم بأتم الصحات وأتم العافيات، بجاه النبي محمد سيد السادات. وصلى الله على سيدنا محمد النبي وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة. Allah
وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على محمد وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.